بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih memanjangkan umur dan melimpahkan kesehatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang senantiasa kita berharap mudah-mudahan kegiatan majelis ilmu, majelis zikir ini bujur-bujur membawa kebaikan-kebaikan besar bagi kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kajian kitab Kaifa Takunu Ghaniyan, yang mana perjumpaan terakhir sebelum Ramadan kita sampai membaca hal yang ke-11 yang bisa melancarkan rezeki seseorang adalah husnul khuluq, berperangai yang baik, berakhlak yang bagus. Yang ke-12, hal yang ke-12 yang bisa menyebabkan rezeki seorang hamba lancar, al-qanaah. Apa al-qanaah? Merasa cukup, merasa sudah cukup, itu qanaah. القناعة مغناطيس الرزق. هكذا وجدتها في كلام الحبيب العلامة أحمد بن عمر بن زين بن سميط رضي الله عنه المخطوط. ثم عقب عليها بقوله: ومفهوم ذلك أن الحرص يبعد الرزق. القناعة مغناطيس الرزق, ujar sidin. Sifat qanaah itu adalah magnet bagi rezeki. Artinya, manakala kita ni bersifat di dalam hati itu parasaan cukup atas nikmat nang sudah ada pada kita, justru perasaan cukup nang muncul tadi jadi magnet untuk rezeki nang belum kita miliki. Ibarat contoh, kita bisi rumah halus, bisi kendaraan, beisi penghasilan bulanan tetap walau di bawah upah umum, tapi terus ada bulanan rezeki itu. Rumah halus, bisi kendaraan. Ketika seseorang dengan nikmat nang ada itu walau sedikit bersifat qanaah, muncul perasaan di hatinya, ini gin cukup banar sudah. Ini gin sudah luar biasa nang aku miliki. Lebih-lebih inya sampai baucap dalam hati, di bawah aku ni banyak masih nang kada bisi apa-apa. Aku bisi rumah walau halus, banyak nang masih menyewa bertahun-tahun. Aku bisi kendaraan walau apa adanya, banyak nang di luar sana kasana kemari basapida tinjak. Aku bisi gaji tetap, ya walaupun bulanan 2 juta. Di luar sana banyak nang sarabutan kada menetap bulanan masukannya. Ini gin cukup banar bagiku, nikmat sudah dari Allah Ta'ala. Alhamdulillah, jarnya. Qanaah inya dengan itu. Justru dengan sifat nang kaya itu jadi magnet untuk rejeki yang lain nang belum inya miliki. Paham kada ya? Makanya disebut magnatisu rizki. Sifat nang kaya itu pada diri seseorang merupakan magnet untuk rejeki. Tapi kada kawa dibungul-bunguli lah. Artinya, baharap rejeki banyak, lalu memaksakan diri berjibaku dalam hati, "Aku ni qanaah, aku ni qanaah, aku ni qanaah." Itu bepaksaan, yang tadi itu natural. Memang sudah inya dapat kesimpulan dari cara berpikir inya nang bujur, ini gin dahsyat sudah nikmat nang banyak dah. Banyak nang di bawahku nang kada bisi apa-apa. Hasil dari pemikiran jernih lalu menjadi keyakinan. Bujur-bujur inya bapikir kaitu, bukan nang tadi, "Aku qanaah, aku qanaah, aku qanaah." Tapi melihat urang bamobil, "Kenapa inya bamobil, aku kaya ini wara, kendaraan wara, mana kendaraanku Astrea ha pulang," ya. Itu bapaksaan itu, kada natural. Magnatisu rizq. Hakadha wajadtuha fi kalamil Habib Al-Allamah Ahmad bin Umar bin Zain bin Sumait radhiyallahu anhu al-Makhtut. Ujar Habib Sa'ad, pengarang kitab ini, begini yang aku dapati dari penyampaian ulama besar Al-Habib Ahmad bin Umar bin Zain bin Sumait di dalam kitab beliau Al-Makhtut yang masih berbentuk manuskrip, belum tercetak. Di Hadramut itu, di kota Syibam lebih tepatnya, jarak tempuh dari Tarim itu 2 jam setengah lah, kota Syibam itu. Di kota Syibam itu bahari hidup seorang ulama besar, wali besar, allamah, yaitu tadi Habib Ahmad bin Umar bin Sumait. Yang mana doa khitam majlis nang rancak kita baca di panutup majlis, "Rabbana anfa'na bima 'allamtana," itu karangan sidin. Habib Ahmad bin Umar inilah yang kemudian menyatakan qanaah itu merupakan magnet bagi rezeki dengan lafaz demikian. Thumma aqaba 'alaiha biqaulihi, "Wa mafhumu dzalika annal hirsa yub'idu rizqa." Lalu Imam Ahmad bin Sumait tadi melanjutkan di dalam kitab sidin nang masih berbentuk manuskrip, bisa difahami dari bahwasanya qanaah tu magnet bagi rejeki, maka paham terbaliknya, annal hirsa yub'idu rizqa. Sifat rakus itu menjauhakan kita dari rejeki. Karena lawan kata dari qanaah tu hirs, hirsun, pakai shad. Qanaah tadi merasa cukup, lawan kata dari merasa cukup, rakus. Handak tarus. Sudah bisi rumah bagus, handak pulang. Walau kada kesampaian, tapi perasaan handak tu ada tarus, kada bahabisan. Sudah beisi roda empat mobil Avanza, handak Alphard. Handak tarus perasaan tu, hirs ngarannya, rakus. Sudah dapat THR dari atasan sekian juta, anggap 1.500.000, handak lagi, tambahi lagi. Sudah beisi aset tanah contohnya, handak lagi lebih banyak. Perasaan muncul tarus, tu rakus ngarannya. Sudah babini saikung, apa? Dan seterusnya, dan seterusnya. Hirs itu ngarannya. Sifat rakus nang kaya itu, yub'idur rizqa, justru akan menjauhakan kita dari rejeki tambahan. Sifat nang kada baik kaya itu handak tarus dan handak tarus, handak tarus, malah manjauhakan dari rejeki. Ibarat bayangan. Bayangan semakin disasah, semakin kada kawa ditangkap. Tapi ketika kita nang kada manyasah, inya nang mamaraki. Nah, kurang labihnya kaya itu tuh. Wa qila fil qana'ati innaha qaidul maujud wa saidul mafqud. Sebahagian ulama mengatakan, sifat qanaah, sifat merasa cukup dengan rejeki nang ada pada diri sorang, adalah qaidul maujud, menjadi tali pengikat bagi nikmat nang sudah ada. Artinya, nikmat nang sudah dimiliki, ketika kita bersifat qanaah, nikmat tu terjaga. Kada cuntan urang, kada rusak, kada hilang, kada kana musibah, entah banjir, kebakaran, dan sebagainya. Qaidul maujud, sifat qanaah itu mengikat apa nang sudah dimiliki, maujud nang sudah ada lawan kita. Wasaidul mafqud, dan qanaah itu pun saidul mafqud, pancingan untuk nikmat nang balum ada. Sebagai alat memburu untuk nikmat nang belum ada. Nah, kaya itu. Fahiya, apa itu pemahaman qanaah? An tuqni'a nafsaka birridha bil maujud. Wa an taj'ala hammaka fil isti'dad lil akhirah. Apa itu arti qanaah? Ujar Habib Sa'ad, an tuqni'a nafsaka birridha bil maujud. Qanaah, ujar sidin, adalah engkau meyakinkan diri engkau untuk ridha, ikhlas, bil maujud, dengan nikmat nang sudah ada. Mayakinakan pada diri surang, menekankan pada diri surang, bahwasanya kita ni ridha, ikhlas dengan apa nang sudah ada. Ya tadi, ini gin luar biasa sudah, ya Allah, nikmat nang ulun tarima. Walau di sudut pandang orang lain sedikit gitu, tapi bagi kita ini gin luar biasa. Kita meyakinkan jiwa kita ridha dengan apa nang sudah maujud ada lawan kita ni nikmat. Wa an taj'ala hammaka fil isti'dad lil akhirah. Bukan hanya meyakinkan diri kita ridha dengan apa nang sudah ada, namun jua kita jadikan fokus diri kita. An taj'ala hammaka. Engkau jadikan pula hammaka, pikiranmu, fokusmu, misimu di dunia, fil isti'dad lil akhirah, untuk bersiap diri menjelang akhirat datang. Ridha dengan nikmat nang sudah ada, dan pikiran fokus persiapan kayapa aku mati, kayapa aku sudah cukup kada baamal soleh. Nah, itu qanaah. Merasa cukup dengan nang ada, sambil memfokuskan diri gasan akhirat, persiapan menjelang kematian. Nah, itu qanaah ngarannya. Merasa cukup dengan apa nang sudah ada. Nyaman pang bapandir leh. Prakteknya tuh nang berat kadang. Berat kada qanaah tuh? Berat. Apalagi kita-kita nang muasyarah, mukhalatahnya duduk bersama dengan urang-urang nang sudah ahli dunia. Bah, ngalih banar. 2 hari dah meyakinkan diri, aku qanaah nah. Alhamdulillah, bisi ini, bisi ini. Alhamdulillah, kawa manguhup mi. Qanaah dah nih. Tulak ka pasar bajualan, karena memang profesinya di pasar. Takana pandiran-pandiran kawan, daur pulang. Ujar kawan, "Berapa penghasilan ikam sabulan?" Ujar kita, "2 juta." Bah, ujar kawan. 2 juta nih tuh paling 10 kali ikam mambakso. Dihapaki kawan, muncul pulang hiris, rakus. Tujuannya apa? Mempakalah kawan kalau sudah sugih. Nah, itulah beratnya pulang qanaah nih. Godaan dalam lingkungan kita nang kadang marusak. Makanya pandiran-pandiran gitu bahaya. Jangan anggap sepele hapakan masalah rezeki, jangan dianggap sepele. Ulun beri contoh nih, bahayanya omongan sepele di mata kita, tapi ternyata pengaruhnya dahsyat bagi orang nang mendengar. Ada istri-istri lagi ngerumpi contohnya. Antara bebinian bepandiran, tahulah pian kisahnya kaya apa. Raminya binian bepandiran kadang. Belima, baanam, batujuh, sesama perempuan yang sudah berstatus sebagai istri bagi suami masing-masing. Saikung membuka pandiran. Ikam berapa sebulan dibari laki ikam? Saikung menjawab, padahal saikung ni hidupnya tadinya damai, adem ayem menjalani rumah tangga 5 tahun lawan lakinya dah. Tapi ketika saikung nini tadi nang muntungnya offside, alahan pada offset di Uzbekistan itu lain lagi. Saikung bepandir, ikam berapa sebulan dibari laki ikam? Ujar nang istri ini, ulun dibari laki ulun sebulan 500.000 gasan uang jajan. Di luar dari uang belanja gasan dapur, 500.000 jar. 5 tahun kaya itu dah. Damai, tentram tadinya nih. Nang muntung offside tadi baucap pulang, 500 ja kah? Ikam nang mamasak, ikam nang batatapas, ikam nang maharagu anak, ikam nang manyusui. Kalau ikam 500.000 ja dibari laki, berarti laki ikam kada mahargai ikam. Padahal si muntung offside ni bapandir sepintas saja. Imbah tu inya bapandir nang hal nang lain. Kada ingat lagi apa nang dipandirakan tadi. Tapi istri nang sudah 5 tahun menjalani rumah tangga damai aja, bulanan 500.000 dapat pandiran kaya itu, bulik ke rumah marangut-rangut. Babasuh piring gancang, aku mandak piring, bang, bang. Anak manangis dilihatakan. Tapasan kada manuntung, dadaian kada handak maambil padahal hujan. Kenapa? Ditakuni laki, kenapa pian pina berubah? Pian kada mahargai ulun. Rusak rumah tangga urang gara-gara muntung wasit Uzbekistan. Gara-gara pamuntungan urang nang offside tadi. Nah, bahaya bapandir kaitu. Rumah tangga urang nang adem ayem, gara-gara pamuntungan urang nang angkuh tadi lalu rusak. Ada lagi, ini binian tadi contoh. Lakian pulang. Lakian ni begawi di satu toko. Inya karyawan toko. 2-3 tahun sudah inya begawi di situ. Gaji bulanan 1.500.000 dari bos ampun toko. Berjalan 3 tahun, damai, ayem, cukup, qanaah inya sudah. Itu cukup untuk inya nang hidupnya membujang. Karena bujangan anggap. Bakumpul lawan kawanan sesama umurnya yang lebih sukses mungkin hidupnya dibanding nang karyawan toko. 3 tahun nang damai berubah. Kenapa? Gara-gara pamuntungan offside dari kawan nang lebih sukses. Ikam di mana begawi, jar? Aku di toko itu nah, si Haji Pulan, karyawan sidin. Kalau boleh tahu, manis pandiran dulu. Kalau boleh tahu berapa gaji ikam sebulan di situ? Ujar kawannya, 1.500.000 cukup ja gasan aku hidup. Kawa manabung ya sebulan 200 lah. Sisanya gasan kebutuhan ini dan itu. Baucap pulang muntung offside, 1.500.000 sebulan. Bro, ini 2024, bro. Wah. Kalau ikam kaitu aja tiap bulan, berarti bos ikam kada menghargai ikam. Berarti ikam itu ibarat kerja paksa di situ, kakurang lebih lawan budak. Imbah tuntung baucap itu, inya bapandir yang lain pulang. Dan kada ingat apa nang dipandirakan tadi. Tapi pengaruhnya bagi kawan apa? Bulik inya ka rumah. Isuk tulak ka gawian, marangut muha. Kada manuntung gawian di toko. Tahambur gawiannya. Takuni bos, Takuni haji ampun toko, "Kanapa pian ni pina baubah?" "Naikakan gaji ulun." Pecatnya oleh bos, pecatnya oleh haji tadi. "Oh, kaitu ikam bagawi di lain aja. Aku ada bisi tu nah. Kamanakan handak jua bagawi di sini. Amun ikam marasa kurang, bagawi ja pian di lain," jar nang haji bagusnya bapandir. Baampih di situ, masuk kamanakan haji bagawi di situ. Sakalinya nang baampih tadi kada dapat gawian. 5, 6, 7 bulan kadada gawian, nganggur wara. Akhirnya kada baduit lalu, lalu stres. Gara-gara kada qanaah dan gara-gara pandiran nang seakan sepele tapi merusak kebahagiaan orang nang sudah berjalan bertahun-tahun. Makanya jar ulun kadang qanaah tu prakteknya sulit, tergantung kitanya. Sasuai dengan pengertian qanaah tadi, an tuqni'a nafsaka birridha bil maujud. Engkau kenyangkan dirimu, engkau yakinkan dirimu, engkau tu ridha, ikhlas dengan apa nang sudah ada, nikmat nang ikam miliki, gaji nang sudah ikam tarima bulanan, nikmat nang sudah ada ikam tekankan, yakinkan diri, ini gin luar biasa sudah. Setelah itu bukan cuma menekankan diri dengan keyakinan, tapi jua an taj'ala hammaka lil isti'dad lil akhirah. Ikam jadikan fokus hidup ikam untuk persiapan diri kayapa menjelang akhirat. Amal ibadat. Sehingga kalau orang sudah fokusnya akhirat, gawian tu nomor dua. Dan kalau sudah bulat keadaan itu, qanaahnya mantap, persiapan akhirat mantap, rezeki itu datang sorang kena. Magnatisul rizik. Nah, paham? Dan ingat, kada kawa nang aku qanaah, aku qanaah, aku qanaah. Malihat ampun urang baliur, malihat handak jua. Nah, paksakan diri kita bahwa nang ada ni gin dahsyat. Caranya, salah satu nang membantu, malihat urang-urang nang di bawah kita. Nang tingkatan ekonominya di bawah kita. Rancaki melihatnya. Nah, itu cara qanaah tadi. Wa yufassiruhu hadza qauluhu sallallahu alaihi wasallam, "Man kanatil akhiratu hammahu, ja'alallahu ghinahu fi qalbihi, wa jama'a alaihi syamlahu, wa atathud dunya wa hiya raghimatun." Hal ini, qanaah yang bisa mendatangkan rezeki tadi, hal ini sesuai dengan yang ditafsirkan oleh ucapan Nabi dalam hadis beliau, "Man kanatil akhiratu hammahu." Siapa orang yang fokusnya itu adalah akhirat, siapa orang nang hidupnya fokus utamanya adalah akhirat, ja'alallahu ghinahu fi qalbihi. Niscaya Allah akan anugerahkan kekayaan dalam hati orang tersebut. Allah akan anugerahkan qanaah, kekayaan, merasa cukup di dalam hati orang tersebut. Wa jama'a alaihi syamlahu. Allah akan permudah urusan-urusannya menjadi satu. Yang tercerai-berai urusannya, ngalih digaduh, menjadi mudah, satu pola diselesaikan. Wa atathud dunya wa hiya raghimatun. Dan dunia akan mendatangi orang tersebut dalam keadaan tunduk pada orang tadi. Urang nang hidupnya tujuan utamanya akhirat, niscaya, jar Nabi, Allah anugerahkan rasa cukup dalam hati urang tersebut. Dan Allah akan kumpulakan urusan-urusannya nang tercerai-berai jadi mudah. Dan dunia akan mendatangi orang tersebut dalam keadaan tunduk. Maksudnya dunia dalam keadaan tunduk, datang sorang rezeki. Dinyamani oleh Allah Ta'ala dunianya. Wa man kanatid dunya hammahu ja'alallahu faqrahu baina ainaihi wa farraqa alaihi syamlahu wa lam ya'tihi minad dunya illa ma qudira lahu. Fala yumsi illa faqiran wa la yusbihu illa faqiran. Dan jar Nabi, siapa orang yang dunia menjadi fokusnya, siapa orang nang pikiran utamanya di kapala tu duit wara, duit wara pikiran di kapalanya, nang habang nang biru, nang hijau marah. Berapaan nang hijau? Duit wara pikirannya, dunia terus pikirannya, fokusnya dunia. Dibawai nang baik urusan akhirat, ah, kada jadi duit jar. Kada jadi baras jar bahasanya. Nah, itu bahaya ucapan gitulah. Istihqar, meremehkan perkara syariat keagamaan, bahaya. Barang siapa nang dunia semata menjadi fokusnya, ja'alallahu faqrahu baina ainaihi, niscaya kefakirannya akan Allah jadikan di hadapan kedua matanya. Dihantui oleh kemiskinan tarus inya. Dihantui dengan rasa cemas, gelisah, memikirakan dunia tarus. Rasa kurang tarus, kada baduit tarus perasaan. Wa farraqa alaihi syamlahu. Allah akan cerai-beraikan urusan-urusannya. Wa lam ya'tihi minad dunya illa ma qudira lahu. Dan dunia tidak akan mendatanginya kecuali yang memang sudah ditentukan sebelumnya. Artinya rezekinya pas-pasan aja. Urang nang pikirannya dunia. Bangun guring babaya babincalak nang dipikirakan duit ratusan, duit 50-an, 20 ribuan. Babaya babincalak pikiran, kayapa hari ini aku dapat duit. Babaya babincalak dipikirakan, kayapa caranya dagangan hari ini harus laku. Jauh memikirakan ibadah, kewajiban sholat subuh, kewajiban ini itu, urusan agama. Tapi nang dipikirakan dunia. Niscaya Allah jadikan kafakiran ada di hadapannya. Dihantui rasa miskin tarus. Wa farraqa alaihi syamlah. Urusannya malah tahambur. Gawian tahambur, ini itu tahambur. Wa lam ya'tihi minad dunya illa ma qudira lahu. Dunia kada mendatangi inya kecuali yang memang sudah ditentukan sebelumnya. Dunia datang jua, tapi pas-pasan. Fala yumsi illa faqiran. Maka tidaklah inya masuk di waktu sore kecuali dalam keadaan marasa miskin tarus. Wala yusbihu illa faqiran, dan tidaklah berada di waktu pagi kecuali perasaannya inya miskin kada berduit tarus. Kada sore, kada pagi, pasti perasaannya dihantui oleh kemiskinan, ujar Nabi. Wa ma aqbala 'abdun ilallah biqalbihi illa ja'alallahu qulubal mu'minin tanqadu ilaihi bil wuddi war rahmati wa kanallahu ilaihi bikulli khairin asra'a. Kalanjutan hadis, ujar Nabi, "Wa ma aqbala 'abdun ilallah biqalbihi," dan tidaklah seorang hamba itu serius menghadap dan menuju Allah dengan hatinya. Tidaklah seorang hamba tu memantapkan hatinya menuju Allah, illa ja'alallahu qulubal mu'minin tanqadu ilaihi bil wuddi war rahmah. Mengecualikan Allah akan jadikan hati-hati orang beriman akan tunduk patuh dengan papadahannya, tunduk patuh kepadanya dengan rasa cinta dan sayang. Nah, ini di luar pembahasan qanaah ini. Tidaklah seorang hamba tu bujur-bujur serius hatinya menghadap Allah. gerak-gerik tujuan hidupnya semata untuk ridho Allah, akhirat pikiran utamanya. Tidaklah seorang hamba bersifat sedemikian seriusnya menghadap Allah, mengecualikan Allah jadikan orang-orang beriman sekitarannya akan katuju kepada orang tersebut secara otomatis, sayang dan suka dengan orang tadi. Wa kanallah ilaihi bikulli khairin asra. Dan Allah pun akan cepat-cepat memberi segala macam kebaikan bagi orang yang sedemikian. Orang yang serius menghadap Allah. Artinya, dunia pun Allah datangkan kepadanya, dipermudah urusan-urusan dunia. Asal bujur-bujur menghadap Allah Ta'ala. Bujur-bujur fokus diri, hati, ya Allah, ulun di dunia ni hidup sementara dan pian ciptakan ulun, muncul ulun ke dunia dari ketiadaan menjadi ada, tujuannya adalah ibadah, mahamba, mangabdi lawan pian. Dan di dalam pengabdian ulun, perjalanan hidup dan umur ulun, ada kebutuhan-kebutuhan, ada rezeki halal yang harus dicari. Itu semata sampingan-sampingan, tapi tujuan ulun adalah akhirat dan pian, ya Allah. Orang nang kaya itu hidup dan prinsip yang inya pakai, orang lain pun akan digarakakan oleh Allah katuju lawan orang tadi. Ibarat orang nang kaya itu kalau membuka warung, payu warungnya. Ibarat orang nang kaya itu konsepnya sudah bujur kepada Allah, inya nih mencalonkan diri jadi anggota dewan, banyak nang mencucuk. Tapi jangan juga. Kenapa orang tujuan akhirat lalu hendak mencari kekuasaan, kada juga. Kecuali memang mantap, inya yakin dengan itu memperluas kebaikannya. Tapi jarang pang, untingannya duit jua banyak. Ya. La ilaha illallah. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Qad aflaha man aslama wa ruziqa kifafan wa qanna'ahullah bima atah." Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Qad aflaha man aslama." Sungguh beruntung atau sukses orang yang masuk Islam, orang yang betul-betul menjadi muslim. Wa ruziqa kifafan, dan dirinya diberikan rezeki mencukupi untuk kebutuhan. Beruntung jar Nabi orang kaya itu. Ketika baisi rezeki mencukupi kebutuhan, mencukupi sesuai dengan kebutuhan harian. Wa qanna'ahullah bima atah, dan sungguh beruntung, bahagia orang yang Allah qanaahkan dirinya dengan apa-apa yang Allah beri kepadanya. Nah, hakikatnya memang yang menganugerahkan qanaah tu Allah jua. Kita-kita nih nang sudah mencoba qanaah tapi terpengaruh pulang oleh pandiran kawan, minta kepada Allah, "Ya Allah, ulun tahu pian cinta dengan hamba nang qanaah, maka ulun meminta kepada pian, sebagaimana pian qanaahkan wali-wali pian sebelum-sebelum ulun, qanaahkan jua hati ulun, ya Rabb." Nah, minta kepada Allah. Di samping kita mensugesti dan menekan diri agar qanaah. Nah, ini qanaah tadi. Hal yang ke-12 yang mempermudah dan melancarkan rezeki seseorang, bersifat qanaah. Kira-kira paham sudah? Sebaliknya tadi, al-hirsu yub'idu rizq. Sifat rakus, sifat tamak, bahasa lain dari rakus, tamak. Tahu tamak lah kan? Lain tamam. Tamam tu apa artinya? Pina musti. Kalau bahasa Arab, tamam tu artinya sempurna. Sifat tamak dan rakus justru akan menjauhkan seseorang dari rezeki. Tapi sifat qanaah, merasa cukup dengan nang ada, merasa nyaman sudah dengan nikmat nang selama ini diterima, justru menjadi magnet bagi rezeki nang belum diterima. Qaidul maujud wa saidul mafqud. Pengikat bagi nikmat nang sudah ada dan menjadi alat pancingan, alat memburu untuk mafqud, nikmat nang belum dimiliki. La ilaha illallah. Yang ke-13, at-tabkir fi talabir rizki, wallahu a'lam. Kita lanjutkan insya Allah di malam Kamis berikutnya. Mudah-mudahan Allah bujurakan hati kita. Mudah-mudahan sifat-sifat terpuji nang diridhoi oleh Allah, Allah anugerahkan di hati kita berataan, dijadikan hamba-hamba yang fokus hidupnya ingat selalu bahwa dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Amin ya rabbal alamin. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء، بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.